السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه المأمن من الضلالة. ولا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. Alhamdulillah, malem mangkèn kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk istiqomah ngajhi neng ka'dinto tempat, bisa along-polong neng ka'dinto tempat, malar moghâ nèka dhâddhi partandhâ bhâghi jhughân along-polongan neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Salawat dan salam moghâ-moghâ ètettepaghi dâ' ka junjungan kita, Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma beliau ampon abhâkta kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ dâri alam jahiliyah menuju alam ilmiah. Malar moghâ bhâghi kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èakowa dhâddhi ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Alanjuttaghi makalah-makalah sè sebelumma, samangkèn ampon dâpa' manabi neng kètab ka'dissa'. Ampon dâpa' ka bab sè nerrangaghi lo'-tello'. Dhâddhi bâdâ hadis, makalah ulama, sè essèna bâdâ tello' hal. Èmolaè kalabân dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè nyampayaghi tello' hal sè penting untuk kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ lakonè. Ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Beliau adhâbu, "من أصبح وهو يشكو ضيق المعاش فكأنما يشكو ربه. ومن أصبح لأمور الدنيا حزينا فقد أصبح ساخطا على الله. ومن تواضع لغني لغناه فقد ذهب ثلثا دينه." Al-hadis aw kama qal. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man," dhinèng pasèra orèng, "asbaha," sè maso' lagghu pasèra man, "wa huwa," hale dhinèng man, "yasyku," panèka madhur pasèra man, "dhiqal ma'asyi," dâ' kamlaradhâ odhi'na man, "faka'annama," maka akadhi-akadhiyâ, "yasyku," mamadhur pasèra man, "rabbahu," dâ' ka Pangèranna man. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sè partama, orèng sè mamadhur, ghu-lagghu laju mamadhur tentang odhi' sè malarat. Sè koca' mamadhur ka'dinto neng syarana èdhâbuwâghi sareng Syekh Nawawi Al-Bantani, mamadhur dâ' ka manossa. Bânnè mamadhur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ghi' pagi nongkrong misalkan empèyan adhu-kondhu sè èkabahas malarat abâ'. Rejekkèna serrep dan luar biasa. Sè èbahas urusan-urusan nga' nèka, maka orèng-orèng sè mamadhur urusan kaodhi'anna, maka èdhâbuwâghi, "Faka'annama yasyku rabbahu." Nèka padâna orèng sè mamadhurraghi Pangèran. Pangèranna èlaporraghi ka orèng nga' nèka. Dhâddhi, mon orèng biyasana apa mamadhur orèng nèka lebbi dâri nèka, sè mamadhur nèka Pangèran. Anapa polana? Karena rejekkè nèka dâri Pangèran. Sampèyan èpamalarat, sampèyan èpajembhâr, sadhâjâ dâri Pangèran. Pas sampèyan misalkan dur-mamadhur urusan nèka. Padahal sè mamalarat sampèyan ghi Pangèran, sè majembhâr sampèyan Pangèran. Èmadhurraghi ka orèng, diumbar ka orèng, maka nèka mènangka secara tidak langsung sampèyan nèka mamadhurraghi Pangèranna dâ' ka orèng. Sabhâligghâ, manabi neng syarana èjellassaghi sareng Syekh Nawawi Al-Bantani, sabhâligghâ mon syikayah nèka, mamadhur nèka langsung ka Pangèran. Justru bânnè ta' ollè mon ka Pangèran, justru nèka mènangka dhâddhi du'a. Mon du'a lakar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka mènangka èparènta. Ma'lè kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, manabi misalkan kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èteppanè sèttong musibah otabâ ponapa, maka sè partama kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ mamadhur nèka adalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka orèng ampon, semakin dhiddhi' orèng sè onèng tentang kasulitanna abâ' nèka semakin bagus. Justru mon sampèyan mamadhurrâ ka orèng-orèng sè lakar laya' èmadhurin. Conto misalkan sampèyan sakè'. Maka èngghi mon sakè', secara napa nyamana sè palèng laya' untuk èmadhurin adalah tim medis, kedokteran, bidan, otabâ pasèra. Bânnè pas kèng mamadhur ka orèng sè sobung kaènto sareng nèka. Otabâ empèyan madhun, misalkan ka sèra rèng seppona sè biyasa nambâi, otabâ dan lain sebagainya. Nèka merupakan pamadhulan sè ta' ponapa. Tapè mon kèng madhul, apalagi mon samangkèn zamanna media sosial. Bâdâ kesulitan apapun, ro-moro èka-story, misalkan story WA, kan kebanyakan las-mellas kadhâng. Apa, pokok urusan mellas èka-story sadhâjâ, èkacarèta-kacarèta sadhâjâ, maka nèka mènangka mamadhul tentang Pangèran. Pangèran lagi sè kabâlâ ka orèng. Ah, nèka parkara sè ta' kèngèng. Maka dâri dhâbuwân panèka aslina, sampèyan nèka manabi terro ghâghâ'â, terro wibawa'a, muru'ana sampèyan èjâgâ, haibana sampèyan èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè èajhârin sareng Islam ka'dinto, bânnè, mon bahasa mangkèn, mudah-mudahan mungkin onèng, bânnè flexing. Flexing ka'dinto, sampèyan andi' ponapa èpamèrraghi, andi' napa nyamana, ghi' bhuru mellè nèka èpamèrraghi, sarong ghântheng pamèrraghi. Ngobângè HP ghântheng pamèrraghi. Bânnè flexing, justru bânnè flexing. Justru mon sampèyan nèka terro sareng orèng nèka wibawana bâdâ, sè bhender mongghu aghâma Islam, sampèyan manabi tempona malarat, ta' osa kacarèta kamalaratna nèka. Ta' osa kacarèta kamalaratna. Nèka dhâddhi di antarana dhâddhi jhâlân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bisa asyukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa sabbhâr dâ' ka takdirra Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, dhâbuna ulama, kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ kodhu bâdâ sabbhârra, kodhu bâdâ syukurra. Wa kun, sè serrèng, nadhoman sè serrèng sareng kaulâ sareng èpakènga', "Wa kun ala alaihi syakura, wa kun ala balaihi sabura." Dhâddhi sampèyan nèka mon kèng ètèbhâi musibah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi orèng sè sabbhâr. Mon kèng sampèyan ètèbhâi alaihi, ètèbhâi nè'mat Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dhâddhi orèng sè syakura, dhâddhi orèng sè asyukur. Conto syukur sè luar biasa ka'dinto adalah ècontohaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghustè Kanjeng Nabi nèka èdhâbuwaghi nèka mon malem asholat. Asholat ta' bu-ambu. Sampè' neng hadis èdhâbuwaghi, sokona Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka sampè' bengkak, sampè' ca-pecca. Nah, di antara sè ta' tega ka'dinto rajina mator dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Nabi, sampèyan nèka kan la ampon èsapora dhusana sadhâjâ dâri Allah. Bân sampèyan nèka mustahil andi' dhusa. Sampèyan la ampon èjamin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala maso' sowarghâ. Anapa sampèyan mè' dâlâ segitunya abhâjâng? Bânnè kala' wajib tok bânnè." Ah, maka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Apakah kakè ta' terro engko' dhâddhi orèng abdan syakura? Hamba sè asyukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nah, maka orèng nèka kodhu selalu bâdâ syukurra, bâdâ sabbhârra. Sabbhâr nèka sè maksod sabbhâr bâdâ ponapa? Sabbhâr nèka dhâbuna ulama bâdâ tello'. Sè partama, sabbhâr dâ' ka parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabbhâr dâ' ka parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka dengan artian manabi èparènta ponapa saos, neng syarè'at bâdâ peraturan napa saos, kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ kodhu ngalakonè. Maka sè èkoca' sabbhâr nèka èngghi ngalakonè dâ' ka ponapa sè ampon èparèntaè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomor dua, sabbhâr ta' ngalakonè maksiat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Larangan-laranganna jhâ' kalakonè, larangan-laranganna jhâ' kalakonè. Sè nomor tello', sabbhâr manabi kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètèbhâi musibah. Di antarana sabbhâr kadhi napa? Jhâ' sampè' mamadul dâ' ka orèng laèn. Urusan musibah-musibah nèka ta' osa èkeluh kesah, apalagi sampè' diumbar. Apalagi sampè' sampèyan buat status misalkan, padahal sè maca ghi' belum tentu peduli ka sampèyan. Nèka merupakan perkara sè èkoca' sabbhâr dâ' ka bhâlâi. Mangkana cara ngokor sabbhâr entenna orèng nèka, manabi neng Idhatun Nasyi'in èdhâbuwaghi, okoranna ka'dissa' inda sadmatil ula, ketika pertama kali kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ètèbhâi musibah nèka. Dhâddhi, sè èkoca' sabbhâr nèka, misalkan, naudzubillah, sampèyan èkennèng musibah samangkèn. Èberrita'aghi misalkan sampèyan, anu, anona èlang, misalnya. Napa nyamana bu-abuna sampèyan èlang. Otabâ ghi' soma-soma kapatèyan, oh, anona patè, matè. Maka sè partama ajheng ghulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ keluar dari lisanna ka'dinto adalah, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Nah, nèka koca' orèng-orèng sè sabbhâr. Mon kèng langsung dari lisanna istirja. Mon kèng orèng sabhârâng sè ghi' kabânta dan lain sebagainya, nèka termasuk orèng-orèng sè ta' sabbhâr. Patokna inda sadmatil ula, ketika pertama kali sampèyan ngèdhing kabhâr nèka. Oh, sapèna jâ matè kakè. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maksudnya, innalillahi wa inna ilaihi raji'un nèka bânnè karo kèng bâdâ orèng matè, bhunten. Sadhâjâ musibah sè nimpa dâ' ka orèng Islam nèka layak untuk innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, nèka napa nyamana patokna orèng èkoca' sabbhâr otabâ bhunten. Maka termasuk perkara sè ta' kèngèng, orèng nèka manabi keseharianna selalu berkeluh kesah tentang kasossana abâ'. Seakan-akan mon nga' nèka, Pangèran nèka ta' bellas dâ' ka ghulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Padahal mon kèng ètong-bitong torè, betapa besar napa nyamana belas kasihna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat sè pastè sareng sadhâjâna makhluk nèka èrasaèn, sè partama, nikmatta ghulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èpamuncul dâri ketiadaan. Al-wujud ba'dal adam, bâdâ samarèna ketiadaan. Dhâddhi ghulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kan kongang. Sampèyan èpabâdâ kongang, sampèyan èpatadâ' kongang. Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan fadlnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan belas kasihna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampèyan èpabâdâ. Èpabâdâ nèka ampon belas kasihna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' toman request sampèyan nèka. Maka nèka bhâi, nèka merupakan fadilah sè luar biasa. Sè nomor dua, sè nèka èkoca' tamamun ni'mah. Nikmat sè palèng agung, ghellâ' bisa èghâressa sareng sadhâjâna orèng. Lah, nikmat sè nomor dua nèka ta' èghâressa sareng sadhâjâna orèng. Ponapa? Èpakalowar minadz-dzulumati ilan nur. Èpakalowar dâri kapettengngan kakafiran dâ' ka nuril Islam, dâ' ka nurra aghâma Islam. Nèka ta' sakabbhiyânna orèng. Mon ghellâ' sadhâjâna orèng ampon ngrasa'aghi nikmatta ghulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, èpakalowar minal adami ilal wujud. Dâri tadâ' semula tidak ada menjadi ada. Nèka sadhâjâ ampon ngrasa'aghi. Tinggal sè sabâgiyân nèka ngrasa'aghi adalah orèng èpakalowar dâri minadz-dzulumati ilan nur. Dâri petteng dâ' ka ra'-tèra'. Dâri sè kafir dhâddhi Islam. Dâri sè ahli maksiat dhâddhi ahli taat. Nèka ta' sakabbhiyânna orèng andi' nikmat panèka. Mangkana ghulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ usaha untuk ma'lè ghulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ selalu bâdâ neng aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Nah, nèka sè partama. Sè nomor dua, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa man asbaha li umurid dunya hazinan, faqad asbaha sakhitan 'alallahi." Èpakènga' sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa man," bân dhinèng pasèra orèng, "asbaha," panèka maso' sobbhu pasèra man, maso' pagi pasèra man, "li umurid dunya," dâ' ka bânnya'-bânnya' parkara dhunnya, "hazinan," halè seddhi, "faqad asbaha," maka ongghu-ongghu maso' lagghu pasèra man, "sakhitan," halè bhendhu, 'alallahi ta'ala, ing atassa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomor dua, sè èpakènga' sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mon ghi' pagi sampèyan ro-moro sossa, sossana urusan dhunnya, maka sampèyan secara tidak langsung sampèyan sakhitan 'alallahi ta'ala. Sampèyan nèka bhendhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi mon sè èkasossa, pas ternyata sè èkasossa nèka urusan dhunnya. Ghi' pagi nèka sè èkasossa urusan dhunnya. Sè èkasossa nèka ghi' bâdâ duwâ', bâdâ sè ampon tapongkor, bâdâ sè bhâkal. Sè tapongkor maksudnya ngerti napa? Ternyata sampèyan melihat dari lum sebelumnya, sampèyan ta' lum hasil, misalkan. Pas sampèyan cè' sossana urusan nèka. Seakan-akan Pangèran la ampon ta' berarti sampèyan nèka secara tidak langsung sakhitan 'alallah. Ta' tarèma dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka takdirra Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' tarèma. Bâdâ jhughân orèng sè sossa, sossa dâ' ka masa depanna. Dâ' remma yâ engko' dâggi', pas dhâddhi apa engko' rèya bâ' ollè, bâ' hasèl engko', Pak. Ta' parcajâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nèka termasuk jhughân parkara sè sakhitan 'alallahi ta'ala. Sampèyan nèka bentuk secara tidak langsung ta' parcajâ, ta' yakin dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana nèka aslinya dua nèka ampon berkaitan bahwa kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ kodhu nga'-kènga' sadhâjâ kebaikan sè ampon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenikmatan sè ampon èparèngaghi dâ' ka kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Nah, mon kèng tong-bitong, misalkan napa nyamana ètong-bitong, seandainya tasè' ka'dinto èdhâbuwâghi, tasè' nèka mon dhâddhi tinta, pas nolès nikmat sè èparèngaghi dâ' ka kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sampè' sobung, ta' kèra sobung, ta' kèra lastarè sè ètolès nèka. Bân mennidhâ bhâi kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ anyabâ. Kèng ampo ta' èghârâssa misalkan, ampo ta' èghârâssa. Ternyata nèka, enga' nèka, ilmu enga' nèka ampon èadopsi jhughân sareng ilmuwan-ilmuwan mangkèn. Sè koca' ilmu psikologi ka'dissa. Nah, ilmu psikologi, la kala orèng ka'dinto keseharian nèka bânnya' parkara sè ta' èghârâssa. Dhâddhi, mon sampèyan ètanya'aghi, "Apa sè èghârâssa bi' kakè satèya?" Mungkin sè èjâwâb sèttong otabâ duwâ' parkara. "Oh, engko' sehat, Kè. Oh, engko' satèya seggher polana jâgâna tèdung." Padahal bânnya' parkara sè menempel neng tubuh nèka. Misalkan kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ akoca'an. Koca' nèka nempel neng ka cèthak kaulâ. Lah, nèka kèng ta' èghârâssa sareng sampèyan. Baru kepala kaulâ cerita tentang koca', sampèyan ghârâssa, "Oh iyâ, engko' akoca'an." Asello'an misalkan, jhâman sampèyan mangkèn ju'-toju', kita kadhâng ta' sadar. Gara-gara memang kadhâng fokussa orèng nèka karo bisa neng sèttong otabâ duwâ' hal. Mangkana nèka di antarana anapa ma' mon tempona berkendara ka'dissa, mon bi' polisi ta' èbâghi nyambi nelpon, ta' èbâghi anu ka'dissa, karena fokussa orèng kadhâng ta' bisa lebbi dâri sèttong otabâ duwâ'. Mon sampèyan terlalu fokus ajâwâb telpon nèka, apa ta' sadar mon apa sè bâdâ è adâ' nèka, apa ta' sadar. Padâ ka abâ' dhibi' nèka, kalau manusia, nèka nyamana manusia, manusia nèka penuh dengan kekurangan. Kadhâng apa ta' sadar, lè, fokus karo sèttong duwâ' hal. Jhâ' sampè' sèttong duwâ' hal nèka justru fokussa dâ' ka musibah sè èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' nèka. Sè pèkkèr nèka nikmat, ta. Mon sè pèkkèr nèka urusan musibah nètto, urusan ta' nyaman nètto, ghun ta' nyaman. Ya, jhâ' manossa nèka, jhâ' neng dhunnya nèka sobung sè samporna. Makana èdhâbuwâghi mon sampèyan èparèngè sèttong ghunong sè full emmas, maka sampèyan nèka terro ollè duwâ' ghunong. Lah, misalkan sampèyan kepala ollè sèttong ghunong nèka, pas kèng sè pèkkèr, "Adhu, mè' neng sèttong ghunong, ya mè' ta' duwâ' ghunong." Ghi bilâ sè toman rè-marè? Duwâ', mè' ta' tello' ghunong, ya. Tello', mè' ta' empa' ghunong. Oddhi mè' misalkan mèkkèr, "Alhamdulillah, engko' ollè sèttong. Alhamdulillah, engko' ollè duwâ'." Nèka bisa jhughân diterapkan neng kehidupan sehari-hari kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Sampèyan misalkan rejekkèna ollè 10.000. Coba, "Waduh, mè' neng 10.000, mè' bânnè 20." Bânnè 20, mè' neng 20. Mè' neng, mè' neng to nèka sampè' dâ' budi. Sobung budi. Maka karena fokus kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ terbatas, nèka usaha'aghi fokus nèka kepada perkara yang sè positif, mon bhâsa mangkèna. Perkara sè bhâghus. Jhâ' sampè' aloppa'aghi dâ' ka nikmat sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikutnya, nèka sè èkabâtèrraghi. Sè nomor tello', "Wa man tawadha'a li ghaniyyin li ghinahu faqad dhahaba thulutha dinihi." Wa man, bân dhinèng pasèra orèng, tawadha'a, panèka tawadhu pasèra man, li ghaniyyin, dâ' ka orèng sè soghi, li ghinahu, karna kasoghina ghani, faqad dhahaba, maka ongghu-ongghu èlang, thulutha dinihi, ponapa duwâ' partello'na aghâmana man. Èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasèra orèng sè andhâp asor, sè hormat, sè tawadhu dâ' ka orèng soghi. Sè tawadhu nèka, Bu, li ghinahu, gara-gara kasoghina orèng nèka. Bânnè kèng polana bâdâ orèng soghi kèng alèm, gara-gara èlmona bânnè, nèka sè bahas. Gara-gara, murni gara-gara kasoghina. Murni gara-gara dhunnyana. Faqad dhahaba thulutha dinihi, maka ongghu-ongghu orèng nèka èlang duwâ' partello'na aghâmana man. Dhâddhi, mon aghâma nèka èbâghi tello', Dua dari bagian dari tello' nèka èlang sadhâjâ. Gara-gara sampèyan terlalu tawadhu, terlalu sampèyan adhep asor dâ' ka orèng soghi, gara-gara kasoghina. Anapa ma' tèghâ èlang dua per tello'? Nah, ini kayak bahasa sareng ulama. Anapa ma' koca' dua per tello'? Karena aghâma nèka lakar mencakup di tiga hal. Ponapa sè tello' nèka? Pertama, atè. Sè nomer dua, lisan. Sè nomer tello', kelakuan. Nèka bâdâ tello' nèka. Maka dhâbuna ulama, sè maksod neng hadis ka'dinto, sè sampè' èlang dua per tello', mon sampèyan adhep asor nèka, lisanna sampèyan, mon mangkèn nèka oca' penjilat ka'dissa'. Manis, manis, mon soro ca'-ngoca' ka'dissa' manis. Mon ka orèng soghi cè' alessa, soro ca'-ngoca'. Dâri tingkah lakona cè' adhep asorra. Maka berarti dua dâri tello', dâri tello' bagian aghâma nèka èlang. Mon kèng atèna pagghun, atèna nèka pagghun, napa nyamana, ta' tawadhu dâ' ka layyinahu. Tapè justru ini èterrossaghi sareng ulama. Berarti mon pas atèna noro' adhep asor kèya, berarti bânnè dua per tello' sadhâjâna berarti ampon èlang. Èngghi bânnè sè maksod bânnè pas kèng bânnè kafir, bânnè nga' nèka, bhunten. Tapè intisari dâri aghâma ka'dinto adalah ilmu. Intisari dâri aghâma ka'dinto adalah ilmu. Orèng sè kasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng sè atakwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè koca' tèngghi mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka orèng sè atakwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa ka'dinto di antarana adalah jhâlânna kalabân ilmu. Karena amal ka'dinto ta' bisa bâdâ mon sobung ilmu. Maka orèng nèka mon ngormat, maka ngormat dâ' ka orèng sè atakwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya niki juga dijelasaken sareng ulama. Sè maksod hadis ka'dinto bânnè mah berarti tidak tahu berbelas kasih dâ' ka orèng, bhunten. Neng hadis lain dhâbuwâghi, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Orèng sè ta' syukur dâ' ka manossa, ta' syukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki berarti kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ kodhu membalas budi dâ' ka orèng. Èdhâbuwâghi jhughân sareng Ghustè Kanjeng Nabi, sè koca' balas budi nè nga' napa? Mon bâdâ orèng berbuat baik dâ' ka sampèyan, maka sampèyan nèka kodhu bâles. Mon ta' bisa abâles perbuatan baik nèka, palèng enten bâles kalabân du'a. Pokok berarti kodhu bâles. Ah, nèka anapa ma' orèng nèka ma' kodhu napa nyamana long-nolongin dâ' ka orèng-orèng sè atakwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa ma' neng pondhuk ka'dissa' bânnè kèng karo ajhâr tok, tapè jhughân bâdâ khidmana. Maka mon neng pondhuk kan bâdâ napa nyamana? Dhâbuwân al-ilmu bit ta'allum wal manfa'ah bil amal wal barakah bil khidmah. Makana mon orèng mondhuk ka'dissa' terro ilmu sè manfaat, sè barokah. Bânnè ilmu tok. Anapa polana? Dengan kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dissa' long-nolongin dâ' ka orèng-orèng sè semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka mènangka mungkin ollè du'ana dâri orèng ka'dinto. Maka nèka di antarana sè èarep sareng kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, ma'lè bisa semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Ghi padâna orèng ka'dissa', mon du'ana bâ'na nèka ta' patè mustajab, èngghi ma' pola gara-gara nolongin dâ' ka ulama, pas ulama nèka adu'ain dâ' ka kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, ma' pola dâri nèkana, sè akhirnya pas bisa mustajab, amin, Allahumma amin. Nah, nèka sè èarep. Anapa ma' neng kajiân nèka ngangghuy kètab, karena setiap kètab ka'dinto bâdâ du'ana para ulama. Sè ghâmpang, anapa kaulâ sering man-kamman ka'dissa' ngèbâ Aqidatul Awam kadhâng. Karena neng Aqidatul Awam ka'dissa' èngghi bâdâ du'ana. Naf'a kulli man biha qad istaghal. Terro amal sè ikhlas, wa naf'a kulli man biha qad istaghal. Terro ilmu sè manfaat, terro manfaat, adu'a manfaat bagi setiap orèng sè istaghal dâ' ka Aqidatul Awam nèka. Sè sibuk, sè belajar, sè ngajhârin orèng dan lain sebagainya. Nèka di antara arepan kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ untuk ajhâr kètab-kètab para ulama. Mangkana anapa ma' kodhu bâdâ pangajhârân ka'dinto? Èdhâbuwâghi manabi neng Ihya ka'dissa', para Padâna orèng makhluk hidup ka'dinto bhuto ènoman. Mon ta' ngènom selama 3 hari 3 malam, ta' ngènom selama 3 hari 3 malam, ta' ngakan, ta' ngènom, khususnya ngènom, nèka maka orèng nèka bisa matè. Kecuali èngghi mon ta' matè, èngghi berarti khariqul adah, èngghi karomah nèka. Èngghi Ashabul Kahfi bisa asarèn èngghi atosan taon, 300 taon lebbi. Ya, hadisnya èngghi minal karomah, termasuk karomah. Makanya mon bâdâ orèng ta' parcajâ ka karomah, èngghi pas kadhi napa menanggapi Ashabul Kahfi ka'dissa? Dhâddhi orèng rasional ka'dissa bânnè pas berarti ta' parcajâ ka karomah, bhunten. Mon mangkènan, oh, mon orèng rasional berarti ta' parcajâ ka karomah. Ta' maso' akal, bhunten. Dibedakan antara ta' maso' akal dan ta' biasa. Di luar nalar dengan di luar kebiasaan, nèka dua hal yang berbeda. Perkara sè ta' maso' akal ka'dinto adalah perkara sè mustahil. Maksudnya mustahil kadhi napa? Antara bâdâ bân sobung nèka mustahil bâdâ neng perkara sèttong. Aghuli bân neng-enneng mustahil bâdâ neng perkara sèttong. Aju bâdâ orèng aghuli kèng neng-enneng. Ta' kebayang neng akal. Nah, kèng sè ta' maso' akal. Lamon kèng ghi' perkara mungkin, tapè nèka di luar kebiasaan, maka nèka kongang untuk terjadi. Oh, bâdâ orèng 300 taon ta' ngakan, ta' ngènom, ta' matè. Èngghi kongang terjadi. Oh, napa nèka mukjizat, napa nèka karomah, napa nèka, napa nyamana solaghân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala? Èngghi wallahu a'lam, Allah sè onèng. Tinggal lihat orèngnga. Manabi nabi, berarti nèka orèng-orèng, berarti nèka mukjizat. Manabi nèka adalah orèng wali, berarti nèka karomat. Mon nèka orèng sè ta' jâng-bhâjâng, nèka orèng-orèng, napa nyamana, bajingan, orèng sè ta' onèng ponapa kèng bisa ngabbher, bisa dan lain sebagainya. Ghânèka berarti solaghân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâ lambâ' ghi' zaman Nabi Musa alaihissalam, bânnya' tokang sèhèr ka'dissa bisa ngobâ tongket, talè, tampar dhâddhi olar. Nabi Musa jhughân bisa ngobâ dhâddhi olar. Oh, iki mesti anu nèka sè solaghân dâri Allah, iki mesti mukjizat. Tinggal jhelling mon sè dâri Nabi Musa berarti mukjizat, sè dâri saharatu Fir'aun, tokang sèhèr Fir'aun berarti solaghân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè nga' nèka palèng bhunten bânnè urusan mukjizat karomah, tapè itu bisa mungkin terjadi. Dhâddhi mon kèng wah mangkèn, oh, anè dhiddhi' pas koca' mustahil, anè dhiddhi' koca' di luar akal, nèka tidak tepat. Nèka perkara sè ta' tepat. Anapa ma' ghulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ kodhu pagghun yakin dâ' ka karomat? Karena nèka sè pertama, nèka bâdâ neng Al-Qur'an karomat. Sè nomer dua, karomah. Mon orèng ta' parcajâ ka karomah, nèka bisa ta' parcajâ ka mukjizat. Karena karomah dengan mukjizat nèka perkara sè padâ. Sè laèn karo orèng, mon orèng wali èngghi karomat, mon nabi berarti mukjizat. Wah, misalkan bâdâ carèta, Sunan bisa ngobâ tongket dhâddhi emmas. Misalkan nèka perkara sè bhendher, pas sampèyan ta' parcajâ, Bu, ta' maso' akal. Èngghi berarti sampèyan ngoca' ta' maso' akal kèya ka Nabi Musa sè bisa ngobâ tongket dhâddhi olar. Maka mon ta' parcajâ ka nèka, èngghi berarti sampèyan ta' parcajâ ka kenabian. Nah, nèka bahaya. Maka sè parlo sareng ghulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ nga'-kènga' mon la ampo mokka' media sosial ka'dissa, sè dhi'-dhiddhi' la ta' parcajâ, dhi'-dhiddhi' ta' parcajâ, dhi'-dhiddhi' ta' parcajâ dâ' ka urusan karomana para wali, maka kodhu nga'-kènga' karoma nèka sareng mukjizat nèka dâ' padâ. Sè laèn ghi' karo urusan orèng. Mon ta' parcajâ ka karomat, bisa ta' parcajâ dâ' ka mukjizat ghi. Maka nèka sè kodhu nga'-kènga', jhâ' sampè' ro'-tanoro' dâ' ka orèng sè ro'-moro' ta' parcajâ dâ' ka karoma. Dhâddhi tello' nèka pessenna Ghustè Kanjeng Nabi, orèng mon sè ghi-paghi langsung, napa, abu-dhâbu urusan karopekenna, dhiqal ma'asy, maka orèng nèka berarti ampon mamadul tentang Pangèran. Orèng sè seddhi dalam urusan dhunnya, maka berarti orèng nèka ampon bhendhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè tawadhu andhâp asor dâ' ka orèng sè soghi gara-gara li ghinahu, gara-gara kasoghina, bânnè gara-gara sè laènna, maka nèka faqad dhahaba thulutha dinihi. Maka orèng-orèng nèka ampon èlang 2/3 aghâmana orèng nèka. Neng nèka jhughân bâdâ pembahasan taqbilul yad. Napa nyamana nyèyom tanang. Otabâ jhughân taqbil dalam urusan nyèyom sè laèn. Oh, mon nyèyom na'-kana' kènè', hokomma kadhi napa? Na'-kana' kènè', baik ana'na dhibi' otabâ ana'na orèng laèn. Na'-kana' kènè' nèka. Maka nèka hokomma sonnat. Karena nèka ampon èkalako sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyèyom tapottrana jhughân nyèyom Sayyidina Hasan bin Ali. Oh, nyèyom kompoyya. Lha mon pas nyèyom tanang, misalkan nyèyom tanang orèng soghi dan lain sebagainya. Li ghinahu, bânnè gara-gara sè laèn. Gara-gara kasoghina, maka nèka termasuk parkara sè naudzubillah bisa maèlang dâ' kadhuwâ' partellong agamana, malar moghâ agamana kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Ampon kadinto ghâllu. Kurang lebbina nyo'on sapora. Ihdinas siratal mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.